Terima kasih semampai meda Berita Iban TVS. Kita diatu benung meda Berita Iban pukul 7 lemai begulai enggau aku baru Stio Dawi kitai terus ngagai isi berita. Menteri Besai dipeda chukup kemerah sereta ngemeratka kaul ti manah enggau rayat. Nya antara penemu ti dipansutka penerima pemeri ari Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin lebuh nemuai ngagai Kampung Sindang Kota Semerahan. Besar. Pendek kata orang nak nak datang nyiruk saya tadahkan. Ha, kecil lepas tangan nyiruk kita tadahkan. Dia beri bantuan kita dan semangat kita jaga kita beri apa nama tu? Uh, nasihat nak kita jaga diri dalam bahagian COVID tu. Hmm. Perdana Menteri kita ini berjiwa perhatian rakyat. Dia sentiasa menolong tidak memilih bangsa. Cina ke, Dayak ke, Melayu ke, apa ke, agama ke, tidak milih. Dia sangat-sangat perhatian kepada Jadi baru saya berjumpa lah uh, pemimpin negara dan pemimpin negeri datang Kampung Sindang berjiwa rakyat betul-betul. Berjiwa rakyat betul-betul. Kalau si jiwa rakyat betul-betul, dia si akan berjumpa dengan rakyat miskin. Si, si terasa, si wasan. Sebab saya tu, saya ada perin macam sama saya. Itulah saya tadi, saya dah madah. Saya rasa bangga. Oleh kerana si ada dalam dalam perin saya, hanya nak masuk ke rumah saya pada hari ini. Alhamdulillah lah. Itu dari perintah. Sama bisik datai dalam program ziarah kasih ianya Bini Muhyiddin, Puan Sri Nuraini Abdul Rahman, Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg serta sekedak raban Menteri Ari Perintah Besar Ngau Negeri. Sebenar tu nama Mi Kolok Haji Saleh dikerembai ke dalam media rama sepengudah kedainya diambil ke contoh buat dalam jakuk Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin lebuh yang lancar ke bantu prihatin 2.0. Hari bulan 2 April 2021, nyadi hari tek bersejarah lebuh Muhyiddin ngau binia Puan Sri Nuraini Abdul Rahman limpang ngirup pagi bak kedainya. Perkaranya ngasuh pengempul kedai mi koloknya Saleh Ridwan ngau sidak sebilik cukup gagah hati. Of course, kami semua berasa berbesar hati dan bersyukurlah sebabnya dah dapat mengunjungi kedai kami lah sebab plannya daripada last year nak memang nak datang tapi sebab kes COVID meningkat apa semua so plannya semua di cancel, dah postpone and then alhamdulillah masa tahun tu dia sempat nak datang lah lepas dia dapat vaksin apa semua. Of course tapi still mengikut SOP apa semua lah. Kami orang menang berasa bersyukur lah dia akan dia dapat datang apa mengunjungi kedai kami orang lah. Berbangunnya berhan ngarap ke pengawak dagang di peturun ke Ari Apaianya dekat terus tegap sepengudah nerima penemuai Ari Menteri Besar. Gerantu mayuh merik pemanah ngagai kami. Nyak kedipadah keraban pedagang di Medan Niaga 1, pengudah nerima geran ke udah ngelempung ke tating belanja sidan rus ke penghidup sepanjang napik pemar pengelekai COVID-19. Antara geran ti diterima sidak yang kaum geran khas prihatin GKP khas ngagai pedagang mikro serta pedagang mid ngau jalan pemesai PKS Kepatut. Tujuh geran tok dikena mantuk mulai ke pemanah aktiviti dagang PKS. Boleh membantu, boleh lah, sedikit sebanyak boleh membantu lah, boleh membantu sikit. Alhamdulillah lah, kita dapat cover lah, cover balik lah. Kita dapat beli apa-apa ya, keperluan kita kat kedai ni. Alhamdulillah lah. Ya, pakai kami orang modal lah. Pakai modal balik. Macam kita ngeluar sikit, kita modal sikit, sikit-sikit sikit lah. Sebab kita tidak si selalunya untung. Ada masanya kita rugi. Rugilah kita nampung. Untung ada tipis lah. Muhammad Fadli Aaron, siku pedagang produk Sarawak, dagang ia balak terkerugak pengudah atur nagang pemindah PKP di pejalai ke berindia ari aktiviti merakap pelilih ngau negeri nak di kemenarka. Tang ngau pemisik gerantok dia tu ia benung nak uliah ngangkat ke baru dagang ngau nyual produk bakal kek lapis Sarawak. Memang berbeza, yang jauh beza dengan sebelum COVID. Dengan semasa COVID memang jauh beza lah. Tambah lagi terkesan dengan sebab kita orang kat sini kan berharap dengan kedatangan pelancong. Bila flight limited, memang terkesan lah. Bantuan boleh memang banyak membantu untuk meneruskan perniagaan dari segi pusingan modal. Sebab setelah jualan terjejas. Beberapa sejak sejak PKP sejak COVID-19. Semua pedagang di Medan Niaga Satok ulih ngasaika penguntung ti disediaka nengah pakej nya. Dulu agi ari tu, Menteri Besai Matau Pengawa Dagang di Niaga Satok ti siti ari komplek dagang pemadu besai ungkup pedagang mit di Malaysia. Medan Niaga Satok dipenyadika Muhyiddin Yassin kena 28 Januari 2013 maya iya ti nyadi Sapit Menteri Besai lalu tu projek begulai entara Perintah Sarawak enggau Lembaga Pemasaran Persekutuan FAMA. Pengerembai berita COVID-19. Sarawak ngerikutka 193 kes sudah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital. Nangkan kenya bisi 217 kes baru positif COVID-19 diriput ke maya hari lima. Tu nyadika semua penyampau kes positif nambah ngagai 16,845 kes. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak madah pelilih ke ngerikodka kes iya nya pelilih Bintulu 74, Sibu 46, Miri 30, Kuching 28, Julau 10, Meradong 5, Semerahan 5, Mukah 3, Seratok 3, Serian 2, Beruru 2, Kenawit 2, Marudek 2, Matok 2, Betong, Sarikai enggau Lubok Antu bela ngerikodka siti kes. Naka ke diatu, 36 kes agi aktif di Sarawak ke alai 12 kluster bisi penambah kes lalu 24 kluster nadai ngerikodka kes. Taja pia diripotka bisi dua kes pemati ketegal COVID-19. Sentang enggau status pelilih, pelilih Lubok Antu udah betukar ke status kuning ari status gadung pengudah ngerikodka siti kes. Pelilih Sri Aman udah betukar status jingga ari status merah enggau Pelilih Betong udah betukar status ari status merah ke status kuning. Ba awak ke sama Pelilih Dalat, Belaga enggau Lundu udah pulai baru ngagai status gadung ari status kuning pengudah nadai kes dalam timpuh 14 hari. Pemutus Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih JPBB Bintulu minta semua orang berjalai ke peresa COVID-19 sebedau tamak ke pelilihnya berengkah hari 5 nyentuk 18 April tu nerima sukung hari rakyat. Sina madahka perkaranya patut dipejalai ke dikena ngurang ke penyampau kes COVID-19 di pelilihnya. Setuju enggau laki tau ngambi kes COVID-19 ba Pulau Bintulu ulih bekurang laban mayuh kes datai ari luar. Bagi aku sebagai warga Bintulu, tindakan tu memang amat manah lah laban ke laban mayuh kes tu majoriti iya ari orang luar. So enggau langkah tu iya akan ulih mengurangka agi kes COVID-19 ba menua Bintulu ditu. Sebedau tu, Chairman JPBB Bintulu ke mega Residen Pelilih Bintulu Jack Aman Luat madah, sesiku orang ti deka tama ke Bintulu mesti peresa COVID-19 pengelama 3 hari sebedau bejalai tauka mindah. Atur nya diputuska berindik ari penambah kes COVID-19 di Bintulu ba pun ari pemindah sesiku orang ari luar lalu ngerampit komuniti sereta ba endur gawa. Jadi sekiranya tiada keputusan ujian saringan COVID-19, maka pihak polis berhak untuk tidak meluluskan permit berkenaan. Dan jika ada individu yang didapati tidak mempunyai dokumen keputusan ujian saringan COVID ini, maka dia dihalang untuk masuk ke Bintulu ataupun masuk ke dalam pusat QC kita untuk tempoh 14 hari dan segala kos kuarantin berkenaan dengan beserta dengan ujian saringan akan ditanggung oleh beliau lah, oleh orang berkenaan. Pemendar muka bazar Ramadan tahun tu diterima manah raban pedagang mit. Nya daripada nyadi peluang ngagai sidak boleh hasil penatai pemisik dikena nyungkak ekonomi seberau tu ke terkeruga ketega pengelekai COVID-19. Kok Nur Safarina Abu Osman madah ia siko ari pedagang tetap bazar Ramadan setiap tahun lalu berterima kasih ngau peluang ke debreknya. Ko ia madah nengah peluangnya ia ulih nambah ke hasil penatai tambah sepemanyai bulan Ramadan. Rasa bersyukur lah. Sebab sebelum tu kan memang tiap-tiap tahun memang kami berjual kat bazar lah. Jadi bila diberi peluang buka bazar walaupun pada orang macam si semua tempat buka lah, jadi rasa syukur lah. Mungkin ada orang nak cari duit lebih untuk bulan puasa nak, jadi sikit sebanyak boleh membantu pakai nambah pendapatan. Untuk dikenyak Fatimah Jawil ngarap ke pengawak dagang ia serak tu dekat berjalan lancar laban seminak sitiknya ajak cara ia ngigap belanja. Alhamdulillah lah, mudah-mudahan lah niaga kami tu apa maju, cukup minta lah. Ha? Ada pendapatan lebih lah. Kena lama tidak dah saya dah buka kedai. Macam kami tu, dah setahun lebih dah saya berdagang di kedai di kampung kan. Susah lah mencari makan tempat saya ada kerja lain. Arab Chairman Komiti Raban Pedaja Bansa Sibu, Hussein Salim madahka pemendar bedaja ba bansa Ramadan taun tu sebengkah hari peluang sida ngulihka asil penatai tambah lebih agi beserimbai enggau pengerami Hari Raya Aidilfitri ti deka disambut enda lama agi. Kini tu bila uhh sida iya ada ada dapat buka bazar Ramadan tu sida macam senang ati dapat uhh mencarikan uhh rezeki lah pendapatan sida untuk uhh hari raya tu lah. Uhh bila taun setaun yang lalu saya dah buka pasar Ramadan pasal terjejas nak berdagang di kampung pun tersekat juga sik boleh berdagang. Macam orang ada bekerja adalah pendapatan sebulan-sebulan. Bagi orang sik ada bekerja harap dengan perdagangan adalah. Sebedau tu, Kaunsil Mengeri Sibu meri pemendar muka Bansa Ramadan ba Dataran Bandar Sibu Fasa 2, Pelangi Food Kiosk Kampung Nangka enggau ba Bandung Walk. Naka dulu berita Iban, TVS terus jaga pengelikun enggau pengerai kita. Aku Setudawi madah diri mupuk dulu. Terima kasih.